Moj sin, video sam tvoj bol skriven kada niko nije primetio. Tvoja umorna duša hoda kroz kuću u tišini, pa čak i okružena glasovima. Znam, osjećaš se usamljeno. Video sam kada ste pokušali da se nasmejete kako ne biste nikoga zabrinuli, kada ste izbrisali suze pre nego što je neko primetio. Bio sam tamo, sedeo u podnožju tvog kreveta, slušajući ono što čak ni ti nisi mogao da kažeš. Osjetio sam težinu koja nosi tvoje grudi, tu patnju koja te prati kao senka i koju svet ne prepoznaje. Vaša borba je velika, ali vaša snaga je još veća, čak i ako je ne vidite. Danas nebo mi je otvorilo put i ja stižem u vaš dom sa rukama punim zaštite i očima punim milosti. Ne dolazim slučajno, ne dolazim iz navike, dolazim zato što je tvoj vapaj prešao oblake. Čuli ste se, čak i u tišini čuli su vas. Dolazim jer su tvoji tihi bolovi dotakli oltare. Dolazim da zaštitim vaš dom, vašu decu, vaše neprospavane zore. Dolazim sa svetim autoritetom, ne od onih koji posmatraju, već od onih koji učestvuju. Bio sam sa tobom u trenucima za koje si mislio da ih niko ne vidi. Video sam ga. Video sam tvoju isporuku. Video sam tvoj obuzdani očaj. Video sam ljubav kojom štitiš svoju, čak i kada padaš unutra. Dobrodošli me večeras, ne sa strankama, već sa verom. Primite me unutra sa iskrenošću i prostorom. Danas prelazim prag vaše kuće da uradim ono što ljudske oči ne vide. Uspostavim red u nevidljivom, utišam vetrove nereda, čuvam one koji još uvek ne znaju kako da se brane. Vaša vera je kapija, vaša predaja oltar. Otvori svoje srce i dozvoli mi da se postavim kao čuvar, kao stražar, kao duhovna majka koja bdije čak i kada svi spavaju. Nijedna tvoja suza nije bila uzaludna. Nijedna molitva nije zaboravljena. Sve se prikuplja i vraća u obliku zaštite. Oni koje volite su sada pod mojim nadzorom jer je vaš bol privukao nebo. Danas dolazim kao odgovor. Video sam kada je noć pala teško na tvoje srce i ti si nastavio da pališ svetlo, čak i bez snage. Video sam kada ste pripremili sto, sklopili odeću, pobrinuli se za svoju, sve u tišini, ne očekujući aplauz. Svaki tvoj gest bio je sveti čin. Nisi to znao, ali dok su tvoje umorne ruke sređivale dan, tvoja se duša uzdizala kao kula pred nevidljivim. Ti si lampa koja se nikada ne gasi. Čak i kada niko ne primeti, čak i kada ste na ivici sebe, vaš plamen i dalje gori. Hodao sam sa tobom između zidova tvoje kuće. Osjetio sam težinu tvog tela koja želi da prestane, a ipak si ga pratio. Ne za tebe, već za tvoje. Za one koji spavaju dok gledate. Vaš duh održava kuću više od zidova. Vaša vera podržava sudbinu vaših najmilijih više od bilo koje ljudske garancije. I ova svetlost koja zrači iz tebe, kćeri moja, nije slaba, nije mala. Osvetljava udaljenosti koje vaše oči ne vide. Ona dopire do vaše dece čak i kada su daleko, čak i kada se čini da ne čuju. Vaša svetlost govori, vaša vera vapi. U tebi je skrivena sila, ista sila koja pretvara jednostavno u sveto. Čaša vode koju nežno nudite, poljubac prespavanja, šaputana molitva dok slažete odeću, sve je to oltar, a u nevidljivom postoje zapisi o tim stvarima. Ništa ne prolazi nezapaženo u mojim očima. Ništa nije beznačajno kada dolazi iz vaše ljubavi. Ne dozvolite da umor ugasi lampu. Čak i kada sve kaže, nije vredno toga, nastavlja se. Jer ja sam ovde, hranim vaš plamen uljem koje nikada ne presušuje. Dok ti izdržiš, ja pripremam ono što je večno. Vaša svetlost ima moć. Vodi, leči, štiti. Kada zapalite svoju molitvenu sveću, ja duvam na nju vetrom sa neba. Čak i kada se svi udalje, vaše svetlo će ostati upaljeno. Zato što ona ne zavisi od sveta. Ona je rođena iz vaše vere. A tvoja vera, kćeri moja, već je pomerila zidove koje ti ni ne poznaješ. Ostaje. Jer u nevidljivom, vaša svetlost je već pobedila. Kćeri moja, svet to ne vidi, ali ja to vidim. Svet to ne osjeća, ali ja to osjećam. Vaša deca hodaju načinima na koje vi ne možete da idete nogama, ali ja idem sa vašom ljubavlju. Postoje trnje koje ne znaju kako da izbegnu. Postoje vetrovi koji pokušavaju da im skrenu korake.
Ali kada klečite sami, kada vam srce drhti u tišini dok izgovarate njihova imena pred nebom, nešto se uzdiže u večnosti. Vaš krik se pretvara u mač, tvoja vera, štit. Ja sam mu stavio nevidljivi oklop na ramena. Mislite da se samo molite, ali ti ratuješ sa mnom. Vi ste majka. A biti majka znači dodirnuti nebo slomljenim rukama. To je da zadrže živote za koje oni čak i ne znaju da su spašeni. Kada kažete isporuči, zaštiti, pokriti, čujem to kao komandu ljubavi. I pokoravam se, jer je majčinska ljubav teška predamnom. Anđeo Gospodnji utabori se oko onih koji ga se boje i izbavlja ih, tako je napisano. I tako se ispunjava svaki put kad glas tvoj šapuće nadu u mraku. Šaljem svoje anđele. Oni ne dolaze sa trubama ili trubama. Dolaze tihi, prekriveni nežnošću, pažljivih očiju i spremnih ruku. Dođite da držite svoju decu na mestima gdje vaše oči ne mogu da dođu. U školskim hodnicima, na opasnim ulicama, u prijateljstvima koja ne možete vidjeti unutra. Ja sam tamo, na svakom koraku. Kada mislite da ste izgubili kontrolu, ja kažem, nikada niste izgubili zaklon. Dokle god je majka na kolenima, na nebesima će biti zaštite. Vaša deca nisu sama. Oni čak mogu da se odmaknu, sakriju, izazovu nevidljivo. Ali ja ću biti. Okružit ću vas, ne povicima, već sa osjećanjem koje teži. A kada opasnost pokuša da se približi, moje prisustvo će se podići kao zid. Ona nastavlja da se moli, iako je umorna. On nastavlja da ih zove imenima, kao da baca žice svetlosti. Svaka tvoja molitva je zlatna nit koja me vodi tamo gdje su oni. Svaki vaš krik je pečat koji sprečava zlo da dodirne ono što je rođeno iz vaše utrobe. Niste sami. Ja sam sa tobom, draga majko. Video sam kada su ti oči bile otvorene čak i nakon što su svi zaspali. Osjetio sam tvoj uzdah zaglavljen u grudima dok si ležao pokušavajući da bude jak. Ne plačeš iz slabosti, čutiš iz ljubavi. Vaše umorno telo traži odmor, ali vaša duša i dalje gleda. Znam to tajno mesto gdje držiš svet svojim žuljevitim rukama. Danas sam došao k vama, ne sa hladnim obećanjima, već sa dahom istinskog mira. Mir koji ne dolazi iz sveta, već odozgo. Duvao sam preko tvoje kuće dok niko nije video. Dodirnuo sam vazduh tvoje sobe, hodao po ivicama tvog kreveta, disao preko tvojih misli. Ono što je nekada bio nemir postalo je olakšanje. Sada vam pušem u da učutkam strah, zabrinutost i zahtev koji niko ne razume. Postoji tišina koju samo nebo razume, a ja sam došao da je nastanim sa vama. Jer on će upokojiti dušu tvoju kao mirne vode. I ta reč koja izvire iz starih pisma ispunila se ove noći na tebi. Dajem vam ovaj odmor. Sedim pored tebe i donosim olakšanje. Ne morate sve da nosite sami. Danas ga nosim sa sobom. Kada mislite da više nema rješenja, da je snaga nestala, zapamtite. Postoji živo prisustvo pored vas. Nisam samo došao u posjetu, došao sam da ostanem. A tamo gdje ja ostanem, strah gubi glas, haos gubi pravac. Ono što vas je držalo, budnim noću počinje da se rastvara. Bitke koje ne razumete su smirene, jer moja ruka sada počiva na tvojoj glavi. Osjetite nežnu toplotu koja dolazi bez upozorenja. To nije mašta, to je dodir neba. Dok svi spavaju, ja ostajem budan. Možete se odmoriti, jer ja gledam. Zatvorite oči bez straha, jer je vaša kuća okružena. Zvuk koji umiruje dolazi odozgo i večera se spušta kao pomazanje na vaš dom. Ne dozvolite da vam anksioznost oduzme mir. Primi moj dah. On je život. To je sveta tišina. On je lek za ono što niko nije mogao da imenuje. Ti si pod mojim nadzorom i dokle god sam ja ovde, nikakvo zlo neće proći kroz tvoja vrata. Kćeri moja, video sam kad si se sakrio u sobi da plačeš u tišini. Pokrili ste lice rukama, ne da biste ga sakrili od ljudi, već da biste pokušali da utišate krik svoje duše. Vaša deca to nisu vidjela, vaš partner to nije osjetio, ali ja sam bio tamo. Svaku suzu koja je tekla bez ljudskog svedoka sakupile su moje ruke. I zadržao sam ih. Ne kao neko ko sakuplja bol, već kao neko ko zna da postoje čuda koja se rađaju samo iz soli i predaje. Mislite da su te suze bile beskorisne, ali kažem vam, one su zalivale obećanja
koja su ležala uspavana. Postoje semena zakopana u nevidljivom, čekajući ovu rosu svetog bola. Oni koji seju u suzama, žeće s radošću. Da, ta večna istina prebiva na tvom putu. I vaša žetva će doći. Ne onako kako svet očekuje, već način na koji vaša duša treba. Svaki put kada ste plakali za svojim sinom, za svojom ćerkom, za svojom porodicom, nebo se sagnulo da sluša. Postoje anđeli koji se kreću uz zvuk krika verne majke. Postoje sudbine koje se menjaju zato što si čutao da ne povrediš, ali si krio u tajnosti svom dušom. Nemojte se stideti da se osjećate previše. Ovo duboko osjećanje je oružje rata, to je instrument čuda. Kada su vam kolena otkazala, podržao sam ih. Kada ste pomislili da odustanete, umotala sam vas u tišinu i čvrstinu. Nisi to video, ali u najmračnijem trenutku tvoja suza je stavljena u čašu posredovanja. Postoje stvari koje se još nisu manifestovale, ali su već napisane. Čuda imaju vreme neba, a ne sad sveta. A vi ste već ušli u to vreme. Ostaje. On nastavlja da voli sa ovom ljubavlju koja izgleda krhka, ali pomera nebesa. Nastavite da plačete ako trebate, jer kod mene nijedna suza nije gubitak. Svaki tvoj bol povezan je sa većim obećanjem. Svaka tvoja noć je osvetljena svetlom koje se ne gasi. A ja, Sveta Petka, još uvek sam tu. Skupljam sve ono što svet ne vidi i pretvaram to u otvorene puteve, vrata pomirenja, neočekivanu zaštitu i odgovore za koje niste ni znali da ih tražite. Draga majko, znam da postoje dani kada se osjećaš nevidljivo. Prelazite kuću u tišini, sve sređujete čvrstim rukama, a ipak postoji praznina koju niko ne primećuje. Ali razumem. Video sam kada ste gledali u svemir pokušavajući da obuzdate svoj umor. Video sam kada ste progutali bol kako ne biste brinuli svoj. Misliš da si sam, ali u ovom trenutku ja obavijam tvoju dušu svojim nevidljivim zagrljajem. Zagrljaj koji se ne vidi, ali koji smiruje. Zagrljaj koji ne dodiruje kožu, ali održava duh. Ja sam sa vama u detalje. Ja sam u tom trenutku kada ti je dah težak. U tom trenutku kada nada preti da te napusti. Ja sam prisustvo koje ostaje kada se čini da je sve odsutno. Ja sam u osmehu koji vam vaš sin daje bez razloga. Ja sam na vetru koji dolazi lagano kroz prozor. Ja sam u šoljici čaja koju pripremate da vas uteši. Jesam. A ako otvorite svoje srce, osjetit ćete da se ta uteha širi u vama kao vruće ulje koje prodire, leči i utišava nemir. Vi ste čuvar kuće, da, ali ste i ćerka i imate pravo na odmor duše. Već ste dali toliko, dali ste sebe u toliko komada da ste čak i sebe zaboravili. Ali nisam zaboravio. Sjećam se svakog gesta ljubaznosti, svakog tihog izbora napravljenog iz ljubavi. I večeras dolazim da te zagrlim celim nebom. Niste zaboravljeni, niste napušteni. Vi ste zagrljeni. I dok ostaješ nepokolebljiv, ne znajući kako, ja sam tvoja skrivena snaga. Ne tražite grandiozne znakove. Pokupi me u malom, u neočekivanoj vrućini u grudima, u iznenadnom olakšanju, u pomisli na mir koji vas posećuje usred noći. Tu se otkrivam. Čak i ako niko ne vrednuje vašu isporuku, pišem svaki detalj na stranicama večnog. Nisi sam, nikad nisi bio i nikada nećete biti. Moj nevidljivi zagrljaj ostaje sa tobom, čak i kada svet utihne. Voljena ćerko, čuo sam tvoju tišinu. Kada je svet spavao, a ti ostao budan buljio u plafon, razmišljajući o svemu i ni o čemu u isto vreme, bio sam tamo. Osjetio sam tvoju nemirnu dušu, video sam tvoje misli kako se mešaju u strahu i umoru. Pa čak i bez reči, tvoja duša me je zvala. Slušao sam. Zato što moje slušanje ne zavisi od tvog glasa. Ono se kreće tvojim osjećanjem. Ne morate da vičete da dođem. Dovoljno je da vaš bol diše. I eto me. U razmaku između jedne i druge izmučene misli, moj glas te zove. Ne sa vriskovima, već sa slatkoćom. Kao šapat koji dotiče vaš duh. Ne boj se, ja sam s tobom. Ja sam glas koji viče u tvojoj tihoj pustinji. Ja sam povetarac koji ulazi bez kucanja, koji smiruje bez zahteva. Mislite da je vaš traži utehu, ali to je nebo govori vama.
Rano jutro kada se probudite, bez razloga su sastanci sa mnom. Ne da te uplašim, već da te uključim. Postoji savjet koji vam dajem i za koji mislite da je vaš. Postoje mudre odluke koje niču u vašem srcu i to su seme koje sam tamo posadio. Ja se brinem o vašem umu kao o nekome ko čuva hram. Jači ste nego što shvatate, ali ne morate sve da nosite sami. Kada vas reči iznevere, dozvolite mi da govorim u vaše ime. Kada ti nedostaje hrabrosti, neka te moj glas održi. Zato što ste plodno tlo za molitvu, čak i kada se ne molite naglas. I svaki put kada pomislite, ne znam šta da radim, ja odgovorim sa suptilnim pravcem. Sledite svoju intuiciju, jer je ona već pročišćena suzama. I verujte u smirenost, koja dolazi bez razloga. To sam ja. Ja sam glas koji ostaje kada svi ostali učute. Pa čak i ako te niko ne razume, ja te razumem. Zato što sam poslat da čuvam tvoju kuću, tvoj um i tvoju nadu. Neću te ostaviti. I kad god tvoja duša utihne, moj glas će nastaviti da peva u tebi. Draga majko, čudo koje tražiš napolju već prebiva u tebi. Prošli ste kroz bol koji svet nije mogao da podnese. Prošli ste kroz noći bez utehe. Držali ste kuću umornim rukama i čak i tako ostali ste. Video sam kada si se osjećao slabo, ali čak i ne znajući to, ostao si čvrst. Ovo nije sreća, to je snaga koja dolazi odozgo. Ti si čudo u pokretu. Vi ste živi odgovor na toliko drevnih molitvi koje su zasađene čak i pre nego što ste se rodili. Ono što održava vašu kuću nisu zidovi, već vaša duša koja se svakodnevno nudi kao sklonište. Ne čekajte velike znake, vi ste sam znak. Kada volite, lečite se. Kada oprostite, oslobađate. Kada štitite svoju decu budnim očima, prizivate večni štit na njih. Nebo te posmatra sa poštovanjem, jer tvoja tiha predaja pokreće nevidljivo. Postoji pomazanje skriveno u vašim jednostavnim gestovima. Kada pripremate hranu s ljubavlju, kada zagrlite svoje dijete u tišini, kada izaberete dobro čak i kada ste umorni, sve su to čuda. I ja sam sa vama u svakom od ovih trenutaka. Hodam pored tebe, dodirujući mesta za koja misliš da su slomljena. I tamo gdje vidite neuspehe, ja vidim portale isceljenja. Tamo gdje se osjećate malim, vidim moć koja se slijeva. Ne dozvolite da svet umanji vašu vrednost. Vi ste svetinja. Ti si hram. Ti si obećanje od krvi i mesa. A ja, Sveta Paraševa, čuvar nevidljivog doma, zapečatio sam na tebi ovu istinu. Tvoja kuća je sveta teritorija, jer si u njoj. Ostaje. Istrajajte. A kada osjetite sumnju, zapamtite. Čudo je u vama. Sada, kćeri moja, obeleži ovaj trenutak živom verom. Ako si osjetila moje prisustvo, ostavi svoj natpis kao znak zaveta, napiši svoj duhovni odgovor u komentarima i pečat ovo obećanje sa jednostavnim lajkom. Podelite ovu molitvu. Amin.